Тӳрӗ этемӗн тӳпи пысӑк тенӗ халӑхра. Виталий Станьял ҫыравҫӑ пек ҫеҫ мар, тӗрӗслӗх шыракан вӗри чӗреллӗ, тӳрӗ чунлӑ, ҫивӗч чӗлхеллӗ публицист пек палӑрса тӑрать. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн 80 ҫулти ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ку пулӑма халалласа Виталий Станьял пултарулӑхне кӑмӑллакансем, хисеплекенсем савӑнӑҫлӑ уява пухӑнчӗҫ. Виталий Петрович Станьял чылай ҫул «Ҫил ҫунат» литература пӗрлешӗвне ертсе пынӑ. Нумай ҫыравҫа пултарулӑхӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Унӑн ятне чӑвашсем хушшинче илтмен тата пултарулӑхӗпе паллашман ҫын ҫук та пулӗ. Виталий Петрович литературӑра хӑйӗн вырӑнне тупса ҫирӗпленнӗ. Ҫак пуянлӑх, пурлӑх халӑхӑн ылтӑн ҫӳпҫинче. Унӑн тӳпи литература анинче ҫеҫ мар, вӗрентӳ ӗҫӗнче те пысӑк. Вӑл кӑтарту хатӗрӗсем, вӗрентӳ программипе кӗнекисене ҫырса пичетленӗ. Виталий Петровичпа эпир чылай ҫул хушши Чӑваш педагогика университетӗнче те ӗҫлерӗмӗр. Преподаватель пек, педагог пек вӑл питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ ҫын. Вӑл мӗнле каламалла, пире, ӗҫтешӗсене те эпир, студентсене хӑй хыҫҫӑн ертсе пыма пултаратчӗ. Вӑл яланах ҫӗнӗ шухӑшсем паратчӗ. Унӑн шухӑшӗсем яланах пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ, тен, маларах та чупса пыратчӗҫ. Эпир вара яланах ун хыҫҫӑн туртӑнаттӑмӑр. Виталий Станьял пӗрисемшӗн вӗрентекен, теприсемшӗн ҫывӑх тус, ырӑ тӗслӗх, виҫҫӗмӗшӗсемшӗн пӗр шухӑшлӑ ӗҫтеш. Эпӗ ӗмӗр тӑршшӗпех ачаранпах ман тавра тӑшмансем кӑна, мана юратман ҫынсем кӑна ҫӳреҫҫӗ тесе шутлаттӑм. Кунта пӑхатӑп та тӑшмансем анчах мар, тус-тӑвансем нумай килнӗ. Пӗтӗм пурнӑҫа хакласа ӗҫлес пулсассӑн каланӑ ҫакӑна: эпӗ хам пурнӑҫа ӳпкелеместӗп. Интервью илекен ҫамрӑксем пурте савӑнӑҫу, хурлану ҫинчен каласа пар-ха теҫҫӗ. Ман хурланмалли нумай мар. Эп вӗсене манса кайнӑ. Ҫамрӑк ӑру та Виталий Станьял пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать. Тен, вӗсем те тарӑн шухӑшлӑ хайлавсенче, чун витӗр кӑларнӑ сӑвӑ йӗркисенче хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусен хуравӗсене тупайӗҫ. Ман шутпа, Виталий Станьял шкулсенче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ун сӑввисем яланах ачисен чӗринче юлать. Вӗсем ӑна кашни ҫул вӗренеҫҫӗ, каласа параҫҫӗ, конкурссенче участвовать тӑваҫҫӗ. Виталий Петрович вӗрентнӗ, ӑс панӑ чӑваш хӗрӗсемпе ывӑлӗсенчен чылайӑшӗ унӑн ҫулӗпе кайнӑ, пурнӑҫра хӑйсен тивӗҫне тупнӑ. Эпир ун ҫуначӗ айӗнчен тухнисем. Мӗн ҫапла калӑпӑр тесен кашни ҫын пурнӑҫӗнче асра юлакан мӗнле те пулин самант пур. Ман пурнӑҫра вара вӑл Виталий Станьял 1977 ҫулта тарӑн йӗр хӑварчӗ. Эпир пӗрремӗш курс студенчӗсем Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме пуҫласассӑн ӑна пирӗн куратӑш пулма ҫирӗплетрӗҫ. Вара Виталий Петрович Станьял пире ҫамрӑксене вӑл ҫав тӗпчев, шырав тӗнчине илсе кӗчӗ. Пире Виталий Петрович Станьял 1988 ҫулта эпир Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтернӗ. Пире вӑл вӗрентнӗ. Ҫак нумай вӑл литература ӗҫӗпе, халӑхпа, пур енӗпе те. Но мӗн калас Виталий Петрович патне килтӗмӗр эпир паянхи кун юбилейпа ӑна саламлама Муркаш районӗнчи шкулта вӗрентекен учительсем. Виталий Петрович Станьял миҫе ӑрӑва ӑс парса вӗрентсе кӑларман пулӗ. Халӗ ӗнтӗ шутласа та пӗтереймӗн. Пурте ӑна ырӑ ятпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Сӑмах май, ӑста вӗрентекен манӑн пурнӑҫа та пысӑк витӗм кӳнӗ. Студент тапхӑрӗнче эпӗ ун патӗнче диплом ӗҫӗ ҫырнӑччӗ. Тен, унран тӗслӗх илсе малалла ӑнтӑлас, тӗпчес, малалла туртӑнас туртӑм ҫуралчӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.